Paunakte bung 14. Numei pil in inte a lam a, himahleh mihai in amah khutin a phelsia. A tanga gamta mi in Toupa a kihtah a, himahleh a lampite a hoihlou in amah a musit hi. Mihai kamah kisaktheihna chiang a om, himahleh mipil mukten huaite a hawi ding hi. Bawngtalte omlouhna ah an piakna kuang a siang a, himahleh bawngtal hatna ziakin nakpi a punna a om hi. Theihpih ginom in zuau a gen kei ding, himahleh theihpih zuauthei in zuau a gen hi. Musit mi in pilna a zong a, a mu kei hi, himahleh theihsiamna nei adingin theihna a baih hi. Mihai a omna ah lutin amah ah theihna mukte na mu kei ding hi. Mipil vang pilna a lampi theihsiam ahi a, himahleh mihaite haina khemna ahi. Mihai in khelhna a chiamnuih bawl a, himahleh mi tangte lakah deihsakna a om hi. Lungtang in amah khatna a thei a, huan mikhual in a nopsakna a tokbuai kei hi. Migilou in suksiatin a om ding, himahleh mi tang biakbuk a pha ding hi. Mihing adia lampi dik a kilawm a om a, himahleh huai tawpna sihna lampi ahi, lampite ahi. Lungtang nuihna nangawn lungkhamna ahi a, huan vualnopna tawpna gikna ahi. Lungtang a nungtolh mi amah lampite a dimsakin a om ding, huan mi hoih amah mah in kipak, amah mah a kipan lunghih, amah mah a kipan a hih lungkim in a om ding hi. Mimawl in thu chih a um a, himahleh mipil vang in a paina hoihtak in a en hi. Mipil in a kihta a, gilou a kipan a paimang, himahleh mihai bel ngongtat in a kimuang hi. Kuapeuh hehbaih haitakin a gamta ding, huan ngaihtuah gilou mi huatin a om ding hi. Mimawl in haina a luah ding, himahleh mipil vang theihna khuksak in a om ding. Hoih mai ah hoihlou a kun a, huan diktat kongpi ah gilou a kun hi. Genthei amah in veng mahmah mudah in a om, himahleh hausa in lawm tampi a nei hi. A in veng musit in thil a hihkhial a, himahleh mi genthei hehpih aman nuam a sa hi. Hoihlou ngaihtuahte a paikhial kei uh maw? Himahleh zahngaihna leh thutak hoih ngaihtuah kiangah a om ding hi. Sepgimna tengteng ah phattuamna a om ding, himahleh mukte houlimna taksapna lam kia ah a pai hi. Mipilte a hauhsakna ua theih in a om hi, himahleh mihaite a haina ua theih in a om uhi. Theihpih dikin khate a suaktasak a, himahleh zuaugen in khemna a omsak hi. Toupa kihtakna ah muanna hat a om a, huan a taten bukna mun a nei ding uh. Toupa kihtak hinna tuikhuk ahi, sihna thangte akipan paimangna dingin. Mipi tamna ah kumpipa thupina a om, himahleh mipite omlouhna lalsiatna ahi. Kuapeuh a hehhak theihsiamna thupi akipan ahi, himahleh kuapeuh lungtom in haina a tawisang hi. Lungtang hoih taksa adia hinna ahi, himahleh hazatna guhte muanna ahi. Kuapeuh genthei nuaisiah in a bawlpa a simmoh ahi, himahleh kuapeuh tasam tunga zahngaihna nei in amah a zahtak hi. Migilou a gitlouh hihna a paihlutin a om a, himahleh mi diktat in a sihna ah lametna a nei hi. Theihsiamna nei lungtang ah pilna a khol a, himahleh mihaite sunglam pang a om kitheihsakna in a om hi. Diktatna in nam a tawisang a, himahleh khelhna mi kuapeuh adingin zahlakna ahi. Sikha piltak a gamta kiangah kumpipa deihsakna a om a, himahleh zumna omsakna tungah a thangpaihna a om hi.